Pwysau 86kg i 90.5kg. Carel, dwi'n meddwl ar fi'n credu penderfyniad. Odi, fi'n credu bod mae ei wel yn edrych tipyn a dwi'n mynd i newid, ond fi ddim yn credu ni. Ar hyn o bryd fel mae'n sefyll, fe all bethau newid yn amlwg iawn y fe, ond Dyfan Evans, pendrefawr, dimbych yn y safle cyntaf. Wedyn, mae da ni Robert a Sarah Gartha Priestley yn ail. Rhain wedi cael ffair anhygoel y llynedd, y fe? Fe nillan nhw y goron driffig yn llynedd, ydy fe? Do, yn sicr, maen nhw wneud dipyn o'r sioe adolyg yma, so maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n wneud. Fe nillan nhw ffairiau Lloegr, y brif bencampwriaeth yn fyna, yn yr Agri Expo a'r Agri Fest y llynedd, felly chwarae teg iddyn nhw, maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n wneud. Ond yn sicr bod nhw, maen nhw'n neis gweld nhw'n cefnogi nifer fawr o sioe, dim dim ond mynd un neu ddau. A Lenny, ti wedi gweld nhw'r blaen, achos nes ti feirniadu nhw, dy fe? Do. Dwi'n cofio'n iawn yn yr Agri Fest? Do, nilon nhw ennill adran y Beltex Pyr, dim yma, ond do, so gilon nhw sioe dda lawr fyny a ddwy'n dad yn nhw. A'r brif bencampwriaeth? Do, brif bencampwriaeth ydy'r hynny. Wel amser hir yn ôl, Carel. A mae wedi newid nhw hefyd. Ww, mae'r Cymro yn mynd i'r ail safle. Anebygol wneud y newid nhw nôl. Unwaith ti newid nhw fan hyn ar y funud ola, mae'n cymryd beirniad mawr i newid nhw nôl. I newid nhw nôl, adiach. Mae wedi meddwl yn galed cyn newid nhw. Felly, fel mae'n sefyll nawr te, Robert Garth a Sarah Priestley, y Peaks Fyw, Swydd Efrog yn y safle cyntaf. A mae hwn yn gymeriad o ddyn, a mae'n sganio rhyw 200,000 o ddefed bob blwyddyn rhwng fan hyn a Seland Newydd. Ydy, mae'n gweithio'n galed iawn. Fi'n credu bod nhw'n mwynhau hefyd yn mynd. Ond mae hwnna yn ymroddiad i'r sgano, yn dweud, bod ti'n mynd i Seland Newydd. Mae'n bell yn dweud? Ydy, ond fi'n credu mae'n mwynhau wneud cymaint o niferoedd yna. Ond mae wel wedi bod yn chwysu ymach yn y dosbarth yna i fod yn y safle cynta. Ond mae'n gallu gwneud gwahaniaeth. Os ti'n cael carden goch fan hyn heddi, fe allet ti fod y prif bencampwr y fori? Yn sicr, dim ond yr un dicet coch na sy'n angen yn chi i gael fi mewn i fori, chybod, a mae'n rhoi agoriaeth mawr i unrhyw un gallu fod yn fuddigol y fori. Achos fel mae'n gweithio, maen nhw'n neud fan hyn ar yr adrannau, cystadlu'n yr adrannau, fe fydd cynta, mae wedi 6 dosbarth i gael yn adran Pwysau'r Cigydd, ac fydd rhai nawr yn cystadlu y fori yn cael yn ei pencampwriaethau gwahanol, a wedyn y brif bencampwriaeth. Mae'n gymleth, ydw e? O, yn sicr, ond hwnnw mae pawb eisiau ennill. A o adran Pwysau'r Cigydd, mae'r prif bencampwriaeth wedi dod y 2 blynedd ddiwetha. So mae'r pressure arno, mae pawb eisiau. O, llongyfarchiadau. Robert Garth a Sarah Priestley yn ennill y garden goch. Dyfan Evans o Ddimbych yn ail. Cytuno? Ydw, cytuno. Bar o un da. Bar da. Maen nhw wedi troi allan yn dda i'r llygaden fel i ni'n gallu gweld. Maen nhw i weld yn bar da. Maen nhw sefyll yn dda ar eu coesau nhw. Maen nhw wel yn llawn o beth i ni'n gallu gweld. Fe allan nhw fod yn bwerus y fori? Fe allan nhw. Diolch i ti, Carel. A'i blasgamu draw at yr enillwyr sydd fel oedd Carel yn chwysu peintiau wedi cael gwaith caled i arddangos rhain mewn dosbarth cryf iawn. A ni weld Dyfan yn yr ail safle'n gyntaf. Dyfan, llongyfarchiadau ti? Diolch yn fawr iawn. Ti wedi bod yn gwneud hyn ers blynyddoedd bellach, ers yn ddim o beth. Pam ti'n parhau i wneud y flwyddyn i flwyddyn? Mae'n hobi. Mae jyst yn... Amser o dod reis fast yn... Dwi'n bod, mae jyst yn... A dad wedyn y mwynhau mas draw hwnna? Ti'n helpu bach, di. Yn agos o fanna. A i gael newid o cyntaf i ail. Dyna fo. O, yn agos. Sŵch blewyn y ddod di. Mae'n ein brifo pan mynd i lawr i ail. Dyna fo. Name of the game. Ond chi di wneud yn dda. Llongyfarchiadau mowr i chi. A dyma ni, yr enillwyr, Sarah a Robert. Well, congratulations. Thank you. Well done you. Thank you. You're sweating pints there. I am, yeah. He had us sweating. Oh, well, it was so close though, wasn't it? Yeah. Oh, yeah. Yeah, so he says. Were you nervous? Very. Have you been scanning again this year? I've done a few, yeah. We've a lot more to do, so yeah, we're soon here. You do about 200,000 every year? Yeah, I've just been to New Zealand this time, but yeah, I've 140,000 over here to do sort of thing, so. Wow, it's a lot of sheep. If you saw them together,
Yeah. Well, You'd be sweating more. You would be. But what's so special about New Zealand? How does it compare to Wales? Oh, they're proper sheep stock people, and yeah, they can handle sheep, large numbers of sheep and whatnot. So yeah, it's brilliant. But they haven't got this quality there. No. They laugh at us when we show them pictures of these. Well, you're laughing today. Congratulations. Llongyfarchiadau.